Студия «Ардис» представляет аудиокниги. Лучшие произведения мировой литературы. Подробную информацию об аудиокнигах студии «Ардис» смотрите в интернете на сайте www.ardisbook.ru. Maurice Maeterlinck, L'oiseau bleu. Le théâtre représente l'intérieur d'une cabane de bûcheron, simple, rustique, mais non point misérable. Cheminée à manteau où s'assoupit un feu de bûche. Ustensiles de cuisine, armoire, huche, horloge à pois, rouet, fontaine, etc. Sur une table, une lampe allumée. Au pied de l'armoire, de chaque côté de celle-ci, endormi, pelotonné, le nez sous la queue, un chien et une chatte. Entre deux, un grand pain de sucre blanc et bleu. Accroché au mur, une cage ronde renfermant une tourterelle. Au fond, deux fenêtres dont les volets intérieurs sont fermés. Sous l'une des fenêtres, un escabeau. À gauche, la porte d'entrée de la maison, munie d'un gros loquet. À droite, une autre porte. Échelle menant à un grenier. Également à droite, deux petits lits d'enfants, au chevet desquels, sur deux chaises, des vêtements se trouvent soigneusement pliés. Au lever du rideau, Tiltil et Mytil sont profondément endormis dans leur petit lit. La mère Til les borde une dernière fois, se penche sur eux, contemple un moment leur sommeil et appelle de la main le père Til qui passe la tête dans l'entrebâillement de la porte. La mère Til met un doigt sur les lèvres pour lui commander le silence, puis sort à droite sur la pointe des pieds, après avoir éteint la lampe. La scène reste obscure un instant, puis une lumière dont l'intensité augmente peu à peu filtre par les lames des volets. La lampe sur la table se rallume d'elle-même. Les deux enfants semblent s'éveiller et se mettent sur leur séant. Tiltil. Mytil. Mytil. Tiltil. Tiltil. Tu dors? Mytil. Et toi? Tiltil. Mais non, je dors pas puisque je te parle. Mytil. C'est Noël, dis. Tiltil. Pas encore, c'est demain. Mais le petit Noël n'apportera rien cette année. Mytil. Pourquoi? Tiltil. J'ai entendu maman qui disait qu'elle n'avait pas pu aller à la ville pour le prévenir. Mais il viendra l'année prochaine. Mytil. C'est long l'année prochaine? Tiltil. Ce n'est pas trop court, mais il vient cette nuit chez les enfants riches. Mytil. Ah! Tiltil. Tiens, maman a oublié la lampe. J'ai une idée. Mytil. Tiltil. Nous allons nous lever. Mytil. C'est défendu. Tiltil. Puisqu'il n'y a personne, tu vois les volets? Mytil. Oh, qu'ils sont clairs! Tiltil. C'est la lumière de la fête. Mytil. Quelle fête? Tiltil. En face, chez les petits riches, c'est l'arbre de Noël. Nous allons les ouvrir. Mytil. Est-ce qu'on peut? Tiltil. Bien sûr, puisqu'on est seul. Tu entends la musique? Levons-nous.
Les deux enfants se lèvent, courent à l'une des fenêtres, montent sur l'escabeau et poussent les volets. Une vive clarté pénètre dans la pièce. Les enfants regardent avidement au dehors. Tiltil. On voit tout. Mytil, qui ne trouve qu'une place précaire sur l'escabeau. Je ne vois pas. Tiltil. Il neige. Voilà 2 voitures à 6 chevaux. Mytil. Il en sort 12 petits garçons. Tiltil. T'es bête, c'est des petites filles. Mytil. Ils ont des pantalons. Tiltil. Tu t'y connais. Ne me pousse pas ainsi. Mytil. Je t'ai pas touché. Tiltil, qui occupe à lui seul tout l'escabeau. Tu prends toute la place. Mytil. Mais j'ai pas du tout de place. Tiltil. Tais-toi donc, on voit l'arbre. Mytil. Quel arbre? Tiltil. Mais l'arbre de Noël. Tu regardes le mur. Mytil. Je regarde le mur parce qu'il n'y a pas de place. Tiltil, lui cédant une petite place avare sur l'escabeau. Là, en as-tu assez? C'est-y pas la meilleure? Il y en a des lumières, il y en a. Mytil. Qu'est-ce qu'ils font donc, ceux qui font tant de bruit? Tiltil. Ils font de la musique. Mytil. Est-ce qu'ils sont fâchés? Tiltil. Non, mais c'est fatigant. Mytil. Encore une voiture attelée de chevaux blancs. Tiltil. Tais-toi, regarde donc. Mytil. Qu'est-ce qui pend là en or, après les branches? Tiltil. Mais les jouets, pardi. Des sabres, des fusils, des soldats, des canons. Mytil. Et des poupées, dis, est-ce qu'on en a mis? Tiltil. Des poupées? C'est trop bête, ça les amuse pas. Mytil. Et autour de la table, qu'est-ce que c'est tout ça? Tiltil. C'est des gâteaux, des fruits, des tartes à la crème. Mytil. J'en ai mangé une fois lorsque j'étais petite. Tiltil. Moi aussi. C'est meilleur que le pain. Mais on en a trop peu. Mytil. Ils n'en ont pas trop peu. Il y en a plein la table. Est-ce qu'ils vont les manger? Tiltil. Bien sûr, qu'en ferait-il? Mytil. Pourquoi qu'ils ne les mangent pas tout de suite? Tiltil. Parce qu'ils n'ont pas faim. Mytil, stupéfaite. Ils n'ont pas faim? Pourquoi? Tiltil. C'est qu'ils mangent quand ils veulent. Mytil, incrédule. Tous les jours? Tiltil. On le dit. Mytil. Est-ce qu'ils mangeront tout? Est-ce qu'ils en donneront? Tiltil. À qui? Mytil. À nous. Tiltil. Ils ne nous connaissent pas. Mytil. Si on leur demandait? Tiltil. Cela ne se fait pas. Mytil. Pourquoi? Tiltil. Parce que c'est défendu. Mytil, battant les mains. Oh, oh, qu'ils sont jolis! Tiltil, enthousiasmé. Et il rit. Mytil. Et les petits qui dansent? Tiltil. Oui, oui, dansons aussi. Il trépigne de joie sur l'escabeau. Mytil.
Oh, que c'est amusant! Tiltil. On leur donne des gâteaux. Ils peuvent y toucher. Ils mangent, ils mangent, ils mangent. Mytil. Les plus petits aussi. Ils en ont 2, 3, 4. Tiltil, ivre de joie. Oh, c'est bon, que c'est bon, que c'est bon. Mytil, comptant des gâteaux imaginaires. Moi, j'en ai reçu 12. Tiltil. Et moi, 4 fois 12. Mais je t'en donnerai. On frappe à la porte de la cabane. Tiltil, subitement calmé et effrayé. Qu'est-ce que c'est? Mytil, épouvanté. C'est papa. Comme il tarde à ouvrir, on voit le gros loquet se soulever de lui-même, en grinçant. La porte s'entrebâille pour livrer passage à une petite vieille habillée de vert et coiffée d'un chaperon rouge. Elle est bossue, boiteuse, borgne. Le nez et le menton se rencontrent et elle marche courbée sur un bâton. Il n'est pas douteux que ce ne soit une fée. La fée. Avez-vous ici l'herbe qui chante ou l'oiseau qui est bleu? Tiltil. Nous avons de l'herbe, mais elle ne chante pas. Mytil. Tiltil a un oiseau. Tiltil. Mais je ne peux pas le donner. La fée. Pourquoi? Tiltil. Parce qu'il est à moi. La fée. C'est une raison, bien sûr. Où est-il, cet oiseau? Tiltil, montrant la cage. Dans la cage. La fée mettant ses besicles pour examiner l'oiseau. Je n'en veux pas, il n'est pas assez bleu. Il faudra que vous m'alliez chercher celui dont j'ai besoin. Tiltil. Mais je ne sais pas où il est. La fée. Moi non plus. C'est pourquoi il faut le chercher. Je puis à la rigueur me passer de l'herbe qui chante. Mais il me faut absolument l'oiseau bleu. C'est pour ma petite fille qui est très malade. Tiltil. Qu'est-ce qu'elle a? La fée. On ne sait pas au juste. Elle voudrait être heureuse. Tiltil. Ah. La fée. Savez-vous qui je suis? Tiltil. Vous ressemblez un peu à notre voisine, Madame Berlingot. La fée, se fâchant subitement. En aucune façon, il n'y a aucun rapport. C'est abominable. Je suis la fée Bérilune. Tiltil. Ah, très bien. La fée. Il faudra partir tout de suite. Tiltil. Vous viendrez avec nous? La fée. C'est absolument impossible à cause du pot-au-feu que j'ai mis ce matin et qui s'empresse de déborder chaque fois que je m'absente plus d'1 heure. Montrant successivement le plafond, la cheminée et la fenêtre. Voulez-vous sortir par ici? Par là? Ou par là? Tiltil, montrant timidement la porte. J'aimerais mieux sortir par là. La fée, se fâchant encore subitement. C'est absolument impossible et c'est une habitude révoltante. Indiquant la fenêtre. Nous sortirons par là. Eh bien, qu'attendez-vous? Habillez-vous tout de suite. Les enfants obéissent et s'habillent rapidement. Je vais aider Mytil. Tiltil. Nous n'avons pas de souliers. La fée. Ça n'a pas d'importance. Je vais vous donner un petit chapeau merveilleux.
Où sont donc vos parents? Tiltil, montrant la porte à droite. Ils sont là, ils dorment. La fée. Et votre bon papa et votre bonne maman? Tiltil. Ils sont morts. La fée. Et vos petits frères et vos petites sœurs? Vous en avez? Tiltil. Oui, oui, 3 petits frères. Mit-il. Et 4 petites sœurs? La fée. Où sont-ils? Dit-il. Ils sont morts aussi. La fée. Voulez-vous les revoir? Dit-il. Oh oui, tout de suite. Montrez-les. La fée. Je ne les ai pas dans ma poche, mais ça tombe à merveille. Vous les reverrez en passant par le pays du souvenir. C'est sur la route de l'oiseau bleu. Tout de suite à gauche, après le 3e carrefour. Que faisiez-vous quand j'ai frappé? Tiltil. Nous jouions à manger des gâteaux. La fée. Vous avez des gâteaux? Où sont-ils? Tiltil. Dans le palais des enfants riches. Venez voir, c'est si beau. Il entraîne la fée vers la fenêtre. La fée à la fenêtre. Mais ce sont les autres qui les mangent. Tiltil. Oui, mais puisqu'on voit tout. La fée. Tu ne leur en veux pas? Tiltil. Pourquoi? La fée. Parce qu'ils mangent tout. Je trouve qu'ils ont grand tort de ne pas t'en donner. Tiltil. Mais non, puisqu'ils sont riches. Hein? Que c'est beau chez eux. La fée. Ce n'est pas plus beau que chez toi. Tiltil. Chez nous, c'est plus noir, plus petit, sans gâteau. La fée. C'est absolument la même chose. C'est que tu n'y vois pas. Tiltil. Mais si, j'y vois très bien, et j'ai de très bons yeux. Je lis l'heure au cadran de l'église que papa ne voit pas. La fée, se fâchant subitement. Je te dis que tu n'y vois pas. Comment donc me vois-tu? Comment donc suis-je faite? Silence gêné de Tiltil. Eh bien, répondras-tu? Que je sache si tu vois? Suis-je belle ou bien laide? Silence de plus en plus embarrassé. Tu ne veux pas répondre? Suis-je jeune ou bien vieille? Suis-je rose ou bien jaune? J'ai peut-être une bosse? Tiltil conciliant. Non, non, elle n'est pas grande. La fée. Mais si, à voir ton air, on la croirait énorme. Ai-je le nez crochu et l'œil gauche crevé? Tiltil. Non, non, je ne dis pas. Qui est-ce qui l'a crevé? La fée, de plus en plus irritée. Mais il n'est pas crevé, insolent, misérable. Il est plus beau que l'autre. Il est plus grand, plus clair, il est bleu comme le ciel. Et mes cheveux, vois-tu? Ils sont blonds comme les blés. On dirait de l'or vierge. Et j'en ai tant et tant que ma tête me pèse. Ils s'échappent de partout. Les vois-tu sur mes mains? Elle étale 2 maigres mèches de cheveux gris.